Forsætisráðherra Ísraels hvetur íbúa syðst og austast í Líbanon til að yfirgefa heimili sín. Að minnsta kosti 350 eru látin og annað þúsund særð eftir árásir Ísraels í dag. Jón Björgvinsson, fréttaritari RÚV, í suður Líbanon. Já, það ljóst hérna frá höfninni Tzúra, stríðið alveg á næsta leiti. Á meðan í stendjar hafa tugir slíkar að sprengja falli hérna í næsta nágrenni. Flestir sem sóttu hjálp í Bjarkarhlíð síðustu misseri gerðu það vegna vinnumansals. Meir en tugur hefur leitað þangað vegna vændis. Flótti fólks í verðtryggð lán viðheldur spennu á fasteignamarkaði á komandi árum, segir aðalhagfræðingur Íslandsbanka. Allir viðskiptabankarnir hafa hækkað vexti. 83 ára kona sem fékk hvítabjörn á bæjarhlaðið á Jökulfjörðum fyrir helgi segist ekki hafa fundið fyrir hræðslu og ætlaði vart að trúa eigin augum þegar hún sá eitthvað hvítt koma kjagandi. Hann var voða sætur, segir hún. Komið sæl. Fleiri en 350 eru látin yfir 1200 særð eftir árásir Ísraelshers á Líbanon í dag. Þúsundir íbúa beggja vegna landamæranna flýja lengra inn í land af ótta við frekari árásir. Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, hvetur íbúa syðst og austast í Líbanon til að yfirgefa heimili sín. Þau geti snúið aftur þegar árásum verði hætt. Ísraels her segist hafa hæft 1100 skotmörk tengd Hezbollah í Líbanon í dag. Friðargæsluliðar á vegum Sameinuðu þjóðanna lýsa miklum áhyggjum af velferð almennra borgara syðst í Líbanon og hvetja til friðarviðræðna. Nú Ólöf Ragnarsdóttir, Sameinuðu þjóðanna eru uggandi yfir því að átökin breiðist enn frekar út. Eru líkur á því? Já og nei, það hljómar ekkit vel ef við tökum þetta aðeins saman að ríkir farin að biðja borgara sína, ríkisborgara sína um að fara frá Líbanon. Og Bandaríkja her tilkynnti í dag að fjölga í herliði sínu þarna á svæðinu og forsætisráðherra Ísraels byrjar að byrja að segja fólki í Líbanon að flýja frá heimilum sínum og ísraelsk stjórnvöld hafa sagt að gera allt sem til þarf þannig að þú veist, þetta hljómar ekki vel en á samanskapið þá þurfum kannski aðeins að horfa í það hvaða ríki hafa raunverulega getu og bara vilja til þess að fara í allsherjastríð. Líbanon hefur það ekki. Hezbollah náttúrulega bara einn lítill angi af ríkisstjórninni eða stjórnvöldum í Líbanon. Þar hefur verið algjört efnahagshrun árum saman. Þau hafa ekki burði og líklega ekki vilja heldur til þess nema þá kannski að fá aðstoð frá Íran og það geti þýtt að Bandaríkin færi að skipta sér með beinum hætti og ég held að eða svona, það verður að teljast líklegt að Íran er síðu heldur ekki spenntir fyrir því. En fólk í Líbanon eru þetta mjög skelkað og sumir eru farin að óttast það að örlög þeirra verði svipuð og íbúa á Gaza. Og Jón Björgvinsson, hann talaði við fólk í suður Líbanon í dag. Mörgum á sprengjurnar sem fallið það var hér á úthverfi hafnarborgarinnar, Tzúr í allan dag, er ljóst að átökin hér í Líbanon færast nú stöðut norðar, jafnvel með árás á bæinn Byblos sem 30 km norðan við höfuðborgina Beirut. En hér við Tzúr er tala fallina á 300 og 1000 eru særðir í þessu stanslausu árásum sem staðið hafa hér í allan dag. Já, það ljóst hérna frá höfninni Tzúra, stríðið alveg á næsta leiti. Á meðan í stendjar hafa tugir slíkar að sprengja falli hérna í næsta nágrenni, þótt við séum í 40 km fjarlægð frá ísraelsku landamærunum. Maður ég sjæfi, Malik, ég kellið Jabal Walia, kellið manta á Walia, með Kassum. Abbas og fjölskylda flúðu að heima frá sér í dag, ferðin niður til Tzúr tók þó 5 tíma í örtröðinu fremur en 5 mínútur eins og vanalega. Ils sont attaqué tous les villages à côté de nous, même mon village ils sont attaqués. Et on n'a pas de choix pour quitter la maison, on n'a pas de voiture, on n'a pas de rien. On a arrangé seulement les papiers dans les poches. On n'a pas besoin de Liban venir comme Gaza. Þetta eitt þorpana sem legið hafa undir sprengjunum síðasta sólarringin. Þar býr fjöldi palestínumanna sem héldu sig loks vera hólpna þegar þeir flúðu hingað eins og Nadja og móðir hennar Katja sem komu hingað fyrir aðeins 3 dögum. Alhamdulillah
Þeir voru hundruðir, ef ekki þúsundir, sem í dag troðfylltu vegina héðan til norðurs, þangað sem þeir vona að stríðið og sprengjurnar ná ekki að elta þá. En Ólu, hvernig staðan á Gaza? Hefur Ísraels eða dregið eitthvað úr árásum þar? Nei, herinn virðist hafa alla burði til þess að halda áfram árásum þar á sama tíma og þessi aukni þungi fer í norður vígstöðarnar við Líbanon en íbúar Gaza eru að upplifa það að þeim finnst þau vera glimt og það sé öll athyglin fari núna á þessi átök milli Hezbollah og Ísrael og þau óttast að á meðan það sé þannig þá geti og vilji ísraelsk stjórnvöld draga enn á langinn viðræður vopnahlé. أصبحنا منسيين بشكل تام ما فيش أي أخبار عنا في أي محطات وأي وسائل الإعلام كل الأخبار والثقل على لبنان وعلى حزب الله وعلى اللي بيصير هناك طب ما إحنا إلنا سنة بنعاني وإلنا سنة بنغرق في الشتاء وإلنا سنة تعبانين وما حد مطلع فينا نهائيا نحن نتمنى إنه كل الشعوب يعني تطلع علينا Það hefur helli ringt á Gaza síðustu daga svo mikið að tjaldbúðir flóttafólks í Al-Mawasi urðu umflotnar vatni. هذا اول الشتاء كيف لما تيجي الايام الجايه كل يوم قصف وكل يوم يعني شهداء وفي اصابات وجرحى ونتأمل انه احنا ويقوموا بوقف اطلاق النار وصفقه اسرى عشان ايش الناس تعيش وترجع الحياه ثاني ان شاء الله Flestir sem leituðu til Bjarkarhlíðar undanfarna mánuði gera það vegna ofbeldis á vinnumarkaði. Fleiri vændis mansalsmál koma upp á yfirborðið eftir því sem mansal á vinnustöðum upprætt af meiri mætti, segir teymistjóri Bjarkarhlíðar. Frá júní fyrra til júní í ár komu 78 ný mál til Bjarkarhlíðar, miðstöðvar fyrir þolendur ofbeldis og síðan þá hafa bæst við tæplega 20. Fólkið hefur síðasta árið komið frá 20 löndum. Flest eru vegna vinnumansals og meira en tugur vegna gruns vændismansal. Ábendingar berast oftast frá vinnustaði eftirliti ASI, stéttarfélögunum og lögreglu eða félagsþjónustu en líka frá kvennaathvarfinu og útlendingastofnun. Þessir staðir auk Bjarkarhlíðar vinna nú orðið eftir samræmdu verklagi. Þetta svolítið kynbundið þau mál sem varðar vinnumansal eru oftar karlmenn og málin sem eru hérna varandi vændismansal það eru oftar konur. Mansal getur verið á fleiri neitt máta. Það bæði oft verið að hagnýta manneskja þann hátt til þess að fá fjárhagslegan ávinning, en stundum ekki. Stundum þetta vegna persónulegra hérna að þú ert persónulegu þræll þess einstakling sem að í rauninni flytja þingað inn. Ungar konur eru helstu fórnarlömb í þannig mansali. Áhersla er lögð á að vinna mál hraðar en áður, en staða skjólstæðingana er ólík og vinsla mál á flókin. Það getur verið einstaklingur sem er að koma ferðamannavísa og hann hefur bara 3 mánuði runni hér á landi. Það getur verið einhver sem er á hérna dvalarleyfi og við sjáum mikið af þótt að það sé kannski ekki flokkist ekki sem mansal en við sjáum mikið af ólöglegur sölu af dvalarleyfum. Grunur kynlífsþrælkun hefur reglulega vaknað í Bjarkarhlíð en er að koma meira upp á yfirborðið og til lögreglu eftir því sem vinnumansal er upprætt meira á vinnumarkaði. Það er mikið átak í gangi og maður sér að það mikill vilji hjá öllum að koma þessi málum í farveg. Íbúðaverð heldur áfram að hækka og stýrivexti Seðlabankans lækka 1,5% allt næsta ár. Flótti fólks í verðtryggð lán mun viðhalda spennu á fasteignamarkaði á komandi ár. Þetta meðal þess sem kemur fram í nýrri þjóðhagsspá Íslandsbanka. Sókn lántakenda yfir í verðtryggð lán hefur dregið og biti peningastefnunar og þessa háu vaxta. Við sjáum það að heimilin eru að fórna eignamyndun í einhverjum skilningi fyrir lægri greiðslubyrði. Mikil fjölgun verðtryggðra lána verður til þess að spenna helst lengur á íbúðamarkaði. Heldur við vorum og örugglega flestir að vonast til. Hækkun íbúðaverðs verður 11% í ár 7 á næsta ári og 6 ári 2026. Framboð á íbúðarhúsnæði hefur ekki haldið í við eftir spurn og húsbyggingar eru borðnar uppi að stórum hluta af erlendu vinnuafli. Og almennt held ég að það muni ekki verða beinlínis brottflutningur fólks á landinu sem hefur komið í gavina og jafnvel haldi að flutningurinn áfram. En það muni hæja á fjölgunni. Verðbólgan mun samkvæmt spá Íslandsbanka gefa eftir á næstu misserum. Lækkun vaxta sé þá hægfara.
Þeir gætu lækkað 0,25% í ár og aðeins hálft annað prósent á því næsta. En betra sé að byrja lækkun fyrr en síðar. Heldur en að ætla yngöngu að bregðast við þegar það er orðið alveg kýrskýrt að verðbólga er á leið í markmið og hækkeri hefur kólna mikið. Finnbjörn Hermannsson, forseti að þessi, verður velkomin til okkar. Það er allavega ekki að sjá á nýri þjóðhagsspá Íslandsbanka að vextir hér á landi séu á niðurleið á næstu misserum og nú hafa allir viðskiptabankarnir að hækka sína útlánsvexti. Ég er nokkuð annað að gera en að sætta sig við þetta. Við erum ekki jafn svartsýn og Íslandsbanki hvað varðar verðbólguna. Hagdeild Alþýðusambandsins hefur verið að meta þetta núna að undanförnum og við áætlum að verðbólgan færi niður svona 5,6% í lok ársins og hún færi niður undir 4% á næsta ári þannig að það er alveg bór fyrir báru fyrir Seðlabankan að lækka. En nú Íslandsbanki segir að það stefni að Seðlabankin muni lækka vexti allt næsta ári með 1,5%. Ég dugar það verkalýðshreyfinguna þinni mati? Nei, enga vegin. Nei. Við náttúrulega gerum kjarasamninga með ákveðna forsendur og hluti af því, þeim ábata sem við ætlum að ná í, það var lækkun verðbólgunar og lækkun stýrivaxta og þar með lækkun vaxta. Þannig að bankarnir eru að ganga í þveru og átt við þar sem að ætla var í kjarasamninga. En hvernig ætlar að sé að bregðast við til hvað aðgerða getið þið gripið? Í sjálfum sér sko verðum við bara að sjá hvað gerist, að hérna, bankarnir þeir náttúrulega gera það sem þið sýnist vegna þess að það er bara engin samkeppni milli bankana. Já. Og þeir eru bara einfallega að hérna, þjóna sinnilund en ekki almennings og við verðum náttúrulega sko stærsti hluti af því sem að einstaklingar þurfa að fá lán fyrir, það er náttúrulega húsnæði. Já. Og þar eru setja ævitekjurnar sínar í. Og þessu verður bara að koma út úr bankanum. Við þurfum að fá aftur bara banka eða sjóð sem að getur lánað almenningi og skili þar með á milli einkabankans og fjárfestingabanka eins og þeir eru að keyra banka til. En nú hafa bankastjórnir verið að stíga fram hver á fætur öðrum og útskýra þessar hækkanir. Finnst þér þær skýringar þeirra að vera trúverðugar? Nei, enga veginn. Og þetta segir enn og aftur, það er engin samkeppni á milli bankana. Nei. Og það verður að koma á einhver svona samkeppni. Við verum að vera með einhvers konar verðsjá sem að allir sjá í gegnum. Það þarf að fara að útskýra öll þessi þjónustugjöld sem að bankarnir eru að setja á okkur. Þannig að við vitum hvað bankarnir eru í raunin að gera gagnvart almenningi. Finnbjörn Hermannsson, takk kærlega fyrir að koma hingað og svara þessu fyrir okkur. Takk. Og við förum þá til útlanda aftur. Volodymyr Zelensky, forseti Úkraínu, lenti í Bandaríkjunum í gær. Þar ætlar hann meðal annars að kynna Bandaríkjaforseta áætlun sína til sigurs í stríðinu gegn Rússum. Zelensky hóf heimsókn sína í Bandaríkjunum í Scranton í Pennsylvaníu, heimabæ Joe Biden Bandaríkjaforseta. Þar fór hann í skotfæraverksmiðju sem framleitt hefur fjölda skotfæra fyrir Úkraínu. You said that 400 people work here, but I wanted very much to come here and to thank you. 400 people saved millions of Ukrainians because of the result of your work. I'm very thankful, just from ordinary Ukrainians to you. Zelensky hélt svo til New York þar sem hann flytur ávarp á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna í kvöld. Að þinginu loknu fer hann til fundar við Joe Biden, Bandaríkjaforseta í Hvíta húsinu. Þar hyggst hann kynna áætlun sína í átt að sigri í stríðinu gegn Rússlandi. Zelensky ætlar einnig að kynna forseta frambjóðendunum Kamala Harris og Donald Trump áætlun sína. Talið er að helsta bón hans til Bandaríkjanna verði að óska eftir fleiri langdrægum vopnum sem hann megi beita gegn Rússum. Aðeins þannig takist Úkraínu að sigra stríðið á sem skjótastan hátt. Mörg vestræn ríki hafa þegar losað kvaðir á Úkraínu til að nota vopn til að gera árásir á Rússland. Zelensky á hauki í horni í Jens Stoltenberg fráfarandi framkvæmdastjóra Atlantshafsbandalagsins. Stoltenberg segir í viðtali við Björn Malmqvist sem birt verður í heildsinni í Kastljósi í kvöld að Úkraína geti ekki varið sig öðruvísi en með árásum á hernaðarlega mikilvæg skotmörk í Rússlandi. I welcome that allies have loosened up the restrictions. There is an ongoing consultation among allies on these things. And then I think that the most important thing is that allies continue to provide capabilities, but also have a understand the legality of the fact that Ukraine are using some of these weapons to strike military targets inside Russia.
Guðmundur Ingi Guðbrandsson, félags- og vinnumarkaðsráðherra og starfandi formaður Vinstri grænna, ætlar ekki að sækjast eftir formennsku í flokknum á landsfundi aðra helgi. Guðmundur Ingi greindi frá þessu síðdegis en hann ætlar að sækjast eftir varaformennsku í flokknum. Hann gegndi því embætti frá 2019 og þar til Katrín Jakobsdóttir sagði af sér sem forsætisráðherra og formaður Vinstri grænna í apríl. Hann sækist líka eftir oddvitasæti í Kraganum líkt og hann hefur verið í frá 2021. Þá tilkynnti Jódís Skúladóttir þingmaður nú síðdegis að hún sækist eftir embætti varaformanns VG á landsfundinum. Enginn hefur enn sem komið er lýst yfir framboði til formanns, en Svandís Svavarsdóttir innviðaráðherra hefur verið sterklega orðið við það. Guðmundur Ingi lýsti leið yfir stuðningi við Svandísi. Ásthildur Gunnarsdóttir lætur sér ekki allt fyrir brjósti brenna. Hún var alein á Höfðaströnd á Jökulfjörðum þegar hvítabjörn birtist skyndilega. Hún lét neyðarlínuna vita en var ekki viss að sér yrði trúað. Ásthildur er nýkomin af Höfðaströnd. Þar hefur hún dvalið síðan 10. júní í húsinu sínu eins og hún gerir öll sumur. Þegar hún var ung var hún í sveit hjá bændunum á Höfðaströnd ömmusískinum sínum. Á fimmtudaginn var hafði hún sett rafstöðin í gang til að fá rafmagn á frystikistuna. Til þess þarf hún að fara út í gamla fjósið. Fer svo bara tilbaka og til að fara um stígvélana því ég nefndi að blikið vera blöyt í fæturna í fórsnót. Og leit út gluggar og sá bara eitthvað hvítt koma þarna. Maður skýra ekki neitt fyrir en að það kemur, er alveg að vera komið heim að húsi. Tíu hvítt og segi, hvað allir þetta sé hestar? Ný, það getur ekki verið. Þetta er ekki tóa. Nei. Svo sé ég hausinn, það ísbjörni, það getur ekki verið. Svo ég ætlum að vera alveg vist með þetta væri rétt. Mér fannst það nú ekki stór, en það var hann ekki stór og hún er það sætur. Ásthildur forðaði sér upp á efri hæðina. Og þá hringdi ég 112 og ég heldur að ekki trúa mér. Símasambandi hræðilegt aðna en í gegnum Starlink gat hún hringt í dóttur sína og bað hana líka að hringja í 112 svo neyðarverðir veltust ekki vafa. Já, ég held að maður hefði fyndist þetta lígilegt, enda var þetta lígilegt. Byrjaður að skjálfa, varstu hrætt? Nei, ég gerði það ekkert. Á meðan hún beði eftir björgunabátu á þyrlu tók hún myndir af hvítabirninum. Hann rótaði í ruslatunnunni fyrir utan útidyrnar og reif flíkur af þvottasnúrum. Ásthildur var heppin að hafa ekki verið seinna á ferðinni við það að eiga við frystikistuna. Ég hef ekki verið gott ef ég hefði nú verið getið hann og svo þið svona minn komið daginn eftir og verið getið líka. En lögreglan á Vestfjörðum skaut svo hvítabjörnin. Og í dag fór lögreglan í flug yfir Hornstrandir, Strandir og Jökulfirði til að athuga hvort fleiri hvítabjörnir væri á ferð en hún varð einskis vör. Og Ásthildur ætlar aftur en ekki fyrir næsta sumar því Orkneyjar bíðinar á morgun. Ertu ekkert bangin við það að fara þá að dvelja hann aftur ein? Nei. Þetta gerist ekki aftur, það er ég alveg vissu. Á 300 gesta skemmtu sér á fyrstu goslokahátíðin í Mývarsveit sem haldið var helgina í tilefni þess að 40 ár eru liðin frá síðasta gosi í Kröflu. Krafla, eldstöð sem mikið hefur horft til undanfarið. Virknin á Reykjaneskaga er talin svipa til þess sem varði í Kröflueldum. Níu gos urðu í heildina í eldsumbrotum Kröflu, það fyrsta 20. desember 1975 og það síðasta 18. september 1984. Við erum stödd hérna í Gjástykki morgunin eftir að þetta gos hófst miðnætti í nótt og ég getur að líta eitt sérkennilegasta fyrirbrigði sem fylgir gosum á þessum stað. Hvernig hreinlega jörðin hefur klofnað hér öll. Við stöndum hér á barmi sprungu sem ólgar undir þó að gróður sé hér á yfirborði. Þessum tímamótum fögnuðu mývetningar helgina með fjölbreyttri dagskrá. Á 300 gesta sóttu hátíðina þar sem boðið var upp á skemmtun fyrir fólk á öllum aldri í blíðskaparveðri og tónleikar voru haldnir víða sveitina. Heimildamyndin Kraftur í Kröflu, saga, umbrota og uppbyggingar var svo frumsýnd í Kröflustöð á laugardag. Myndin framleidd af Gasa Kenny og Stefaníu Eir Vignisdóttur og segir frá Kröflu eldum og áhrifum þeirra á samfélagið. Mörgleita var þetta óheppilegt að svona, þetta nútíma íslenska þjóðlíf skildi byggjast upp á þessu rólega tímabili á 20. öldinni vegna þess að menn næstu því gleymdu því að það var eldvirkni á Íslandi sem við erum að súpa segja það núna til dæmis í Grindavík. Að við höfum ekki búið okkur undir
atburði af þessu tagi eins og vert væri og þarf að gera í framtíðinni. Myndaðist hér þorpið í Reykjalið og fólkið í Kísili og Kröflu og þá var og bara kannski bara svona þriggja vegna frelsti þá var orðið svona einhverja skemmtanir í hótelreinulíf og svo framvegis. Og í Kastljósi kvöldsins verður rætt við Jens Stoltenberg, framkvæmdastjóra Atlantshafsbandalagsins og Þórdísi Reykfjörð Gylfadóttur utanríkisráðherra um öryggismál á norðurslóðum, samstarf Norðurlandanna og stríðin í Úkraínu og í Palestínu. En þessu næst ætlum við að líta til veðurs. Það er vaxandi norðanátt á morgun með úrkomu fyrir norðan og kólnandi veður, rigning á láglendi og slydda eða snjókoma á fjallvegum, en bjart síðra. Sumstaðar vægt frost í nótt en hiti 3-10 stig að deginum. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Almar Ormarsson sér í kvöld. Telma Aðalsteinsdóttir braut blað í sögu Norður-Evrópumótsins í áhalda fimleikum í gær þegar hún varð fyrst til að vinna gullverðlun á öllum áhöldunum. Glódís Perla Viggosdóttir var í byrjunarliði Bayern München sem tók á móti Hoffenheim í þýsku efstu deildinni í dag og bakgarðshlaupið fór fram helgina. Það hófst á laugardagsmorgun og lauk ekki fyrir seint í gærkvöldi. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Forsætisráðherra Ísraels hvetur íbúa syðst og austast í Líbanon til að yfirgefa heimili sín. Að minnsta kosti 350 eru látin og að annað 1000 mann særð eftir árásur Ísraels í dag. Jón Björgunsson fréttaritari RÚV er í suður Líbanon. Flestir sem sóttu hjálp í Bjarkarhlíð síðustu misseri gerðu það vegna vinnumansals. Meir en tugur hefur leitað þangað vegna vændis. Forseti ASÍ segir vaxtahækkanir bankana sína þeir gera eins og þeim sýnist. Engin samkeppni ríki og bankarnir þjóni bara sín eigin lund. Koma verði á samfélagssjóði sem láni almenningi húsnæðislán. 83 ára kona sem fékk hvítabjörn á bæjarhlaðið á Jökulfjörðum fyrir helgi segist ekki hafa fundið fyrir hræðslu og ætlaði vart að trúa eigin augum þegar hún sá eitthvað hvítt koma kjagandi. Hann var voðasætur, segir hún. Þessum fréttatíma er að ljúka og nú komið að íþróttum, veðri og svo er það Kastljós. Næstu fréttir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is og svo má alltaf senda okkur ábendingar á fréttir hjá rúf.is. En við á fréttastofinni segjum þetta gott í bili, verði sæl. Á RÚF í kvöld. Æskuslóðir. Nýir íslenskir heimildaþættir þar sem Viktoría Hermannsdóttir kynnist æskuslóðum viðmælanda sinna í ýmsum bæjum og hverfum.